Buenas a todos, soy Pokémonicraft y estamos en un nuevo vídeo para el canal. Bueno chicos, estamos aquí, lo dejamos aquí, en la ciudad sureña. Y no sé, vamos a intentar aquí volar aquí. Lo siento, solo la gente con tic avión vuelan. Ah bueno, entonces a lo mejor tenemos que conseguirlo en la batalla o esta torre. Esta mera. Estoy básicamente más fuerte para resistir a esto. Entrenado durante meses y ahora seguro que gano. Bienvenido a la casa de la batalla. Aquí puedes asumir el infame riesgo de la resistencia. Habla con los dependientes de la derecha. Bienvenido a la casa de la batalla. ¿Quieres participar en él? Sí. Excelente. Entra en el campo de la batalla para comenzar. Réstate restante uno. Vamos. Prepárate para que el parte 10. Ok, no importa. Ya se me podemos conseguir ese ticket. No sé si no puedo andar aquí. Pienso. Vamos con fuerza. Scan. Scissor. No es Nature. A ver. Con garra feria. Locura. Gané. El ganador es José. Está restante 2. Vamos. Este reto es si bien ese bug, o sea, what the fuck, adentro del tipo bicho ese. Dinosaur. No solo que no hay. Tú conseguir las MTs tipo fuego. Súper efectivo. Síntesis. Se acuerda que. ¿Qué era? Que no me refiero. Un rolling. ¿Eso qué? Oh, pues que. ¿Pero por qué se queda bugueado? Ahora este creo que es. Ok. Primero es un tipo bicho, luego es un tipo planta y después un tipo agua. Creo que así es. Buscarlos.
Sí, cúrete todo lo que quieras. Me vas a recuperar salud, Tatu. No. Graystone, Gracie, ¿no? Grace o te Grace. No. iPhone. Qué bueno que no lo cambié. Oh, sí, cambié lo que decía a Gibte y Grayson por el otro, y a Pikachu, porque muy pronto lo vamos a utilizar. Uno más y este no es velocidad extrema. Uy. No, no, rugido. Vamos a un Pikachu. No sé si ya evolucionar a Pikachu. A Rauchu. No afecta. Rayos. Pokémon. Pokémon Iron. Rayos. A ver, onda de trueno. No afecta. Rayos. Ya venció. Tiene poca sola y mucha y poca defensa este Pikachu. No con fuerza. Me gusta Iron, no sé por qué. Será por la animación que hace luego con los ataques. Ahora se quedó. Apostarse por ni siento, mijo. O señor. Oh, Magnite. No muy efectiva, pero creo que es la mitad de la vida. Nada, pero. Ostras. Este es tipo. ¿Qué roca hacer, no? Siempre es conveniente cambiar. Si ustedes quieren, si no, ahí se van a matar.
Magneton. Arcanine. Electric. No. Aullido. Si Arcanine ya llega a nivel 50, tengo que cambiarle la repartida de experiencia. Si este es tipo roca, ya está vencido. Así me puedo ganar un ticket. Golem. Me con hágalo ya. Aaron. No. Mi primera evolución, papu. Doble crítico. Segunda evolución. Este a lo mejor poco se le puede. Ay, no, efecto. No, hemos level. Arcanine que necesito. Con la feria. No, muy efectivo. Raidon. No. Ay, es cierto. Como es un tipo roca. Ataque furia. Una versión extrema, a ver qué hace esta. De daño. Ya. El golpe roca. La mitad. Susto efectivo. Cara, susto. Ya tengo.
Locura. Algo de crítico. Y el avanzo. Super efectivo. El ganador es José. Gracias por participar en el reto de resistencia. Acepta este premio. Pepita. Vuelve cuando quieras. En serio, ¿me dan una mendiga pepita? Qué asco, no manches. Pensé que iban a dar la ticket ese. Quiero saber. A ver. Algo. Zona despejada. Bosque espero que un relante o repente y no puedo salir de ciudad. Ok. De partida aquí no sería el bosque, ¿no? Ok, un Pokémon. Magikarp. Podría tener rayados, pero como que la veo no confianza. Nuevo dragón. Hasta acá no manches. Así con la cara ahí. Pum. Cadabra. Fuerza. Premonición. Vencido. La casa. Fuerza. Paz mental. Pokémon. Equipo quitado. Vamos a ver qué podemos encontrar aquí. Nada. Al bosque. Mis energía aumenta más. Kirlia. Ah, sí, ya recuerdo que era Kirlia. Con la feria, a ver si le afecta. Ah, no le afecta. Napi. ¿Qué era un Medic? ¿Qué? Mechanic. ¡Wow! Me interesa tener uno de esos a cambio. No sé si tendría uno de estos a cambio de Iron. Carro mental también aprende. Pero no tiene derribo. Ah, no. No es muy efectivo. No es muy efectivo, pero... 46. 21. Muy bien, no. Vamos a ver qué encontramos.
Oh, Bullman, este sí. Ahora sí le encontramos un Bullman. Por aquí. Entonces, pum. Vamos a ver qué encontramos por aquí. A ver. Un Rex. Para el sujeto Killian. Ok, caja fue transferido, no importa cuál caja fue transferido. Wilmot. No sé realmente. What the fuck con estos tíos. Si una vez tengo la opción de este y tengo que luchar con uno de estos, ya me quedamos atrapados. Es un, como que, es un buque. Voy a tener 3 ratas para cambiarle uno al otro baboso y 2 para la evolución de la mujer y la evolución del hombre. Vamos a ver mientras estamos viendo aquí a ver qué Pokémon más hay. Este ya. Bueno, ya lo topé este. Seguro. Vamos que aquí también, por aquí. Todo con estos tíos. Wilmot. No, tío, no. Si una vez encontrara a... Mira, tengo una vez. Ah, pero ya tengo otra ahora. Un nieve aquí también puedo encontrar. Y aquí está el otro Rats. Esta raza la voy a dar al medio ese que quiere su Kelia. A ver, si no hay nada más que decir. ¡Oh, aquí está, tío! ¡Oh, aquí está! ¡Brillo! Sabía que iba a aparecer aquí, sabía. Vamos con un Ultra Bash. Una. No. Así creo que ya. No.
A ver, Pokémon, no tengo algo así como... Y aquí tengo este. Ahí sí le puedo hacer un poquito de daño. Pero no tan fuerte, tío. Daño, ok. De ataquearla, a ver. Ok, muy bien. No es muy efectivo. Bolsa. Ahora sí creo que ya. No. Un ataquearla y sería mejor. Esta. Vamos, sé que podemos capturarlo. No, tío, no. Pero ¿por qué no? ¿Por qué no podemos capturarlo? A ver, como una super bash, a ver qué onda. No, tampoco. Ya casi, ya casi, ya casi. No quiero cambiar a Pikachu ya que a lo mejor lo puedo ralentizar, pero... O aparecer, mejor dicho. Pero si el problema es si hace el derribo... Quiero intentarlo capturar, por favor, que se pueda, por favor. ¡No! ¡Oh! Vamos. ¡Ah! Vamos, Portohats. Jamás, Portohats. Quiero capturar esta. Digo. Bueno, digo, por favor. No sé qué Pokémon favorito. No sé qué decirle que Pokémon favorito. Ya, si las últimas dos Ultra Bars no funcionan, ya, lo dejamos. Quita un PS, un PS. ¡Oh! Bueno, vamos a esperar si hasta que muera. Una. ¡Oh! Le quedan 3 PS. ¡No! Vamos. Bulden. Ahora falló, de derribo. Ultra Bash. Super Bash. No. No. Ok, está un PS. Si no lo conseguimos capturar, adiós Pokémon. Una. ¡No! Combate, ahora tiene combate. Nada, mejor ya no. Ya lo conseguimos.
No. Bueno chicos, aquí lo dejamos todo por hoy. Espero que les haya gustado. Suscribirse y compartan. Nos vemos hasta la próxima. Adiós.